Au cœur de la vallée des Lucioles, où l'air scintillait d'une lumière dorée et où les ruisseaux chantaient de douces berceuses, vivait un jeune dragon nommé Étincelle. Étincelle n'était pas un dragon ordinaire. Alors que la plupart des dragons avaient des écailles brillantes comme des rubis ou des émeraudes, les siennes étaient d'un bleu argenté doux, comme le clair de lune sur l'eau. Il était plus petit que les autres dragons, et ses ailes étaient encore en pleine croissance, mais son cœur était aussi vaste que le ciel. Chaque soir, Étincelle s'asseyait près du ruisseau et regardait les lucioles danser. Il aimait leurs minuscules lumières scintillantes et se demandait souvent si elles étaient des fragments d'étoiles tombés sur la terre. Mais une nuit, en levant les yeux vers le ciel, il remarqua quelque chose d'étrange. Une étoile manquait. Où a-t-elle bien pu aller ? Se demanda Étincelle à voix haute. Il battit des ailes et s'envola vers la colline la plus haute de la vallée. De là, il pouvait voir tout le ciel, mais l'étoile restait introuvable. Le cœur d'Étincelle se serra. Les étoiles étaient ses amies, et il ne pouvait supporter l'idée que l'une d'elles soit perdue. Il décida de demander conseil à la créature la plus sage qu'il connaissait, le vieux chêne, l'arbre ancien qui se dressait au bord de la vallée. Le vieux chêne avait vu d'innombrables saisons et connaissait de nombreux secrets. « Vieux chêne » appela Étincelle, « sais-tu ce qui est arrivé à l'étoile disparue ?» Les feuilles de l'arbre frémirent, et une voix profonde et douce répondit, « Ah, jeune Étincelle ! Parfois, les étoiles tombent sur la terre lorsqu'elles sont fatiguées. Elles atterrissent dans des endroits lointains, attendant que quelqu'un les ramène dans le ciel. » Les yeux d'Étincelle brillèrent de détermination. « Je vais la retrouver et la ramener. » Le vieux chêne rit doucement. « Ce ne sera pas facile, petit. L'étoile pourrait être n'importe où. Mais si tu suis ton cœur, tu la trouveras. » Étincelle partit à l'aube, ses ailes le portant au-dessus des collines et dans la forêt murmure. La forêt était vivante de sons, le chant des oiseaux, le bruissement des feuilles et, de temps en temps, le craquement d'une brindille. Étincelle se sentit un peu nerveux, mais il se rappela les paroles du vieux chêne, « Suis ton cœur. » Alors qu'il s'enfonçait plus profondément, il arriva dans une clairière où une famille de cerfs broutait paisiblement. Ils levèrent la tête vers lui, curieux, mais sans crainte. Étincelle sourit. « Avez-vous vu une étoile tomber du ciel ? » demanda-t-il. Le plus grand des cerfs secoua la tête. « Non, mais le vent porte de nombreuses histoires. Peut-être qu'il sait. » Étincelle remercia les cerfs et suivit le chemin du vent. Il le mena jusqu'à une vaste prairie, où l'herbe dansait en vagues légères. Il ferma les yeux et écouta. Le vent murmura, l'étoile est tombée au-delà des grottes de cristal, dans le pays des ombres. Le cœur d'Étincelle s'accéléra. Le pays des ombres était un endroit où peu de dragons osaient s'aventurer. On disait qu'il était sombre et mystérieux, mais Étincelle savait qu'il devait essayer. Les grottes de cristal étaient à couper le souffle. Les parois brillaient de toutes les couleurs imaginables, et l'air était frais et pur. Étincelle ressentit une sensation de paix en traversant les grottes, mais il savait qu'il ne pouvait pas rester longtemps. Le pays des ombres l'attendait. À la sortie des grottes, il trouva un tunnel étroit menant vers l'extérieur. Prenant une profonde inspiration, il fit un pas dans l'inconnu. Le pays des ombres était différent de tout ce qu'Étincelle avait jamais vu. Les arbres étaient tordus et noueux, et l'air était épais de brouillard. Mais au milieu de l'obscurité, il vit de minuscules éclats de lumière. Ils le guidèrent vers une petite sphère lumineuse nichée dans les racines d'un arbre ancien. L'étoile. La lumière de l'étoile vacillait faiblement. « Je suis tombée du ciel et j'ai perdu mon chemin, » dit-elle d'une voix douce et mélodieuse. « J'ai attendu quelqu'un pour m'aider à revenir. » Étincelle ramassa délicatement l'étoile, et la serra doucement dans ses griffes. « Je vais te ramener chez toi, » promit-il. Étincelle s'envola vers la plus haute montagne qu'il put trouver. Le ciel nocturne s'étendait au-dessus de lui, vaste et infini. Il leva l'étoile et murmura, « Rentre chez toi, petite étoile. » La lumière de l'étoile devint de plus en plus éclatante, jusqu'à ce qu'elle file dans le ciel et rejoigne ses sœurs scintillantes. Les étoiles semblèrent briller de gratitude, et Étincelle sentit une chaleur douce envahir son cœur. Lorsqu'Étincelle revint dans la vallée des Lucioles, les étoiles semblaient briller encore plus fort. Il s'assit près du ruisseau et observa les lucioles danser. Pour la première fois, il remarqua que l'une d'elles émettait une lueur argentée, semblable à celle de ses écailles. « Merci, Étincelle, » dit la luciole d'une voix minuscule. « Tu as ramené l'espoir dans le ciel. » Étincelle sourit. Il avait trouvé plus qu'une étoile perdue, il avait trouvé une nouvelle amie.